Раҫҫей Федераци Канашӗнче «Хӗрарӑм тылра, паттӑрлӑх, юрату, ҫӗнтерӳ» ятпа курав уҫӑлчӗ. Кунта архив докуменчӗсем, сайра тӗл пулакан сӑн ӳкерчӗксем, сумлӑ ҫынсен историйӗсем курма пулать. Тыл ӗҫченӗсене халалласа Чӑваш Ен пысӑк ӗҫ хатӗрленӗ. Мускавра иртекен мероприятие Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Курава уҫнӑ ҫӗре ҫӗршыври Федераци Канашӗн депутачӗсем те пулчӗҫ, тыл ӗҫченӗсене халалланӑ ӗҫе пахаларӗҫ. Кураври стендсем ҫинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен историне вырнаҫтарнӑ. Архив справкисем ҫынсен хӑйсен илтни-курнине каласа пани, окопсенче тупнӑ блокнотсем, тылшӑн ӗҫленӗ промышленноҫ предприятийӗсен ӗҫ-хӗлӗ, ветерансен аса илӗвӗсем. Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко курава уҫнӑ май тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне халалланӑ проект пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑнана пушӑ алӑпа мар, парнепе килнӗ. Регион ертӳҫи Валентина Матвиенкӑна Раҫҫей тӗрленӗ карттин пӗчӗклетнӗ пайне парнелерӗ. Паттӑрсене сума суса Чӑваш Енре ҫӗршывра ҫук япаласене те тума пултарнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ мемориал проекчӗпе унӑн авторӗ Константин Фомин паллаштарчӗ. 38 стелла кашни вунӑ ҫухрӑма пӗлтерет. Стеллӑсене кӗтессе вырнаҫтарнӑ. Вӗсем чикӗ кукӑрӗсене кӑтартаҫҫӗ. Хӳтӗлев чиккине техника тӗлӗшӗнчен, кӑмӑл-туйӑм енчен те интереслӗ тӑвасшӑн пултӑм. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Мускавра Александр садӗнчи Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм пӗр пайне чаплӑ лару-тӑрура Куславккари Аслӑ Куснара ӑсатӗҫ. Таса лампада ӗҫ паттӑрлӑхӗн ытти хулисене те ҫитӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ пур паттӑра та хисеп тӑвӗҫ.